覚えてる？ゆききもラーメン屋で水こぼしたの？ラーメンはこぼしてないの。飲みたい人みたい。え、すごい。ブラジルちょっとライト気味で、ありがとうございます。呼吸してますね。俺ヘボいんでね。私 SNS マンさん。うまっ。こっちにもいる。なんで？スキレット料理チャレンジ。こちらの方が、うおー、いいっすね。食べます？アイスコーヒーになっちゃね。さっきもそのくだりやった。もう一度やったんだよ。あなたのために。乾杯。味どうっすか？うまい。味どうっすか？どうっすか？なるほどね。あ、暑いんだ。寒いんだ。寒いです。じゃあ10度そんなぐらい。に暑いんだ。10度ぐらい。35度か。昼間13度です。昼間8度だった？めっちゃ可愛いわ、炎が。何かがっていうと雪じゃない。炎。西湖最高。最高。気を高めます。You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still I'm better with than without you. Oh, I'm on it, I want it, but why do you seem to call it your eyes? I can't tell if you're here or you're out there. Do you wanna be out there? You don't need to be Prince Charming to me. I just need this to be real. I don't need no fairy tale. You don't need a killer pregnant for me. Ooh, I don't need no fairy tale. I don't need no
前9時に帰るっていいんですよ、12時。お願いします。ありがとうございました。本日キャンプ